Tide na di 11th de ɔf Ɔktoba, 2022. It's not a good day fɔ wi fambul dɛn na di Gambia. Kɔmrad dɛn na di Gambia, not a good day for the past few weeks. Na di Gambia, i nɔ kɔrɛkt fɔ kɔmrad dɛn we gɛt sɔm ad tɛm fɔ go tru. There is a deadly cough syrup fɔ pikin dɛn we i mek a lɔt ɔf pikin dɛn lɔs dɛn layf na di Gambia. Sins we dis nyuz brok, wi dɔn de tray fɔ fala di Ministry of Health and Sanitation in Sierra Leone fɔ si wetin wi dɔn de du, wetin na di precautionary measures dɛn we wi de tek, wetin wi dɔn de sensitize wi pipul dɛn abawt, wetin wi dɔn mek lɛ kɔmrad dɛn no wetin de go ɔn, di pharmacies dɛn arawnd di kɔntri, dɛn wan dɛn we kin pas bay rod, de go bay mɛrisin, de kam, wetin wi dɔn du fɔ mek dɛn no abawt di deadly cough syrup na di Gambia. Di pej, di Ministry of Health and Sanitation, dɛn Facebook pej, de aktiv. Nothing has been said or done about the deadly cough syrup. Di letɛst wan we dɛn de, na di HPV, yɛs, di HPV vaccine, na in dɛn de tray fɔ propagate bikɔs dɛn jɔs lɔnch am, a tink las wik. Na in dɛn de go afta rayt naw, bɛtɛ bɛtɛ wan, di Ministry of Health and Sanitation. Bɔt if dis de apin na di Gambia, yu nɔ tink se wi fɔ bi worried in Sierra Leone? If there is a deadly cough syrup in the Gambia, we ova 66 pikin dɛn dɔn day, yu nɔ tink se Salone fɔ bi worried? Bikɔs dɛn du due diligence, dɛn sɛn, dɛn wan no wetin de kil dɛn pikin ya, dɛn sɛn di medication fɔ go na Senegal, dɛn sɛn am fɔ go na Ghana, fɔ lɛ dɛn go du testing, lɛ dɛn no wetin apin. Frɔm we di yɔŋ pipul dɛn de day na Salone, ustɛm wi ministri tru tru, ustɛm dɛn tɛl wi se dɛn de investigate di yɔŋ wan dɛn we de day insay Salone? So mebi wi nɔ ivin no sɛf if dis dɔn bigin apin, if dis deadly cough syrup de Salone. Bikɔs fɔ wi, ɔl as wi no is, wɛl, na Gɔd in tɛm. Na wetin Gɔd mak fɔ am. Wɛl, wi mɔs fɛn wetin witawt ɛni kayn evidence. Wi go fɛn wetin wi go jɔs chuk se na dande, na dat na di kɔz fɔ da day de. Dɛn yɔŋ wan dɛn, yu no se na drɔgs na in dɛn de tek. Yu no se, o, wi jɔs de assume. Wi jɔs de assume in Sierra Leone. In the Gambia, pikin dɛn de day. Dɛn gɛt fɔ se, wetin de kil dɛn pikin dɛn ya so? Wɛl, lɛ wi tray fɔ fɛn ways and means dɛn, lɛ wi no. Lɛ wi du tɛst dɛn. Lɛ wi sɛn dɛn medication dɛn ya, lɛ dɛn ebul pinpoint wetin de kɔz dɛn pikin dɛn day wan. Ustɛm dɛn dɔn se dɛn dɔn investigate na Salone? Fɔ dɛn yɔŋ wan dɛn, yu wan tɛl mi se yu nɔ no? Yu wan tɛl mi se yu nɔ no? Yu wan tɛl mi se in Sierra Leone wi gɛt a lɔt ɔf yɔŋ pipul dɛn we de day? Wi nɔ want dis cough syrup, lɛ i bi se i dɔn rich insay Salone ɛn i de pan du wetin i de du na di Gambia. Dɛn pipul dɛn jɔs tek am, it's normal in Sierra Leone, it's normal. O, dande dɔn lɔs in pikin, dande lɔs in pikin, dande lɔs in pikin, dande lɔs in pikin. So even if nothing, at least we should see the Ministry of Health and Sanitation doing something. The Ministry of Health and Sanitation sensitizing people. Wi nɔ go wet te na mɛrisin de bigin kɔz ɔl dɛn ɔt ya na insay wi yon kɔntri, na di tɛm na wi, way una nɔ de bi proactive? Ɔ dɛn dɔn chɛk, dɛn nɔ si natin, so that's why they are not talking about it? I fɔ lɛf na dɛn yon at? Wi nɔ tink se di bɔtul dɛn ɔf dɛn difrɛn mɛdikeshɔn ya fɔ de awt rayt naw, dɛn de pest pest am ɔl usay kɔmrad dɛn de mit ɔp, dɛn fɔ de tɛl dɛn abawt dis? Wi nɔ tink so? Adama Kajwe, thank you for the stars. Don't we think so? Ɛn? So wetin wi de du? Wetin wi de du? Ɔ wi gɛt fɔ wet? Ɛn? Wi gɛt fɔ wet so dat pikin dɛn bigin fɔ day. Dɛn na di tɛm naw wi go wan kam se, o, dɛn di ministri, dɛn de yɛri, dɛn de tɔk, dɛn de du, dɛn de yɛri, o, dɛn lɛk mɔtalman, dɛn lɛk di sitizin dɛn, dɛn lɛk, what is this? Ɛn? GSM Kamara, thank you for the stars. So if naw, now is the time. If wi nɔ bigin fɔ tɛl wi pipul dɛn se wan bad mɛrɛsin de, wan bad mɛrɛsin de we de kil pikin dɛn. Duya, dɛn mek shɔ se di bɔda pɔynt dɛn. Yɛs, di bɔda pɔynt dɛn. Dɛn mek shɔ se di pɔt. Di Gambia nɔ bin want dis. Bɔt wetin wi lan frɔm dɛn? Bikɔs di mɛdikeshɔn na frɔm India. Na frɔm India, na de dɛn mek da mɛdikeshɔn de. Ɛn we yu go na wi famasi dɛn, bɔku mɛrɛsin dɛn we de de na frɔm India. Ɛn? Ɔ wi ministri jɔs so bizi wit ɔda tin dɛn. They can't be bothered with this. Na di Gambia na in gɛt am. E, Triple A, una tu lɛk wetin sɛf. Dɛn se Banjul, naw yu wan kam drɔ wi kam insay de. Yu nɔ no se, yɛ. Wi, ɛn? Wi, Salon. Memzobi Safa, thank you for the stars. Musa Sanko, thank you for the stars. Let the stars keep coming o. Na in go gi wi dis gud taymin. No, seriously though. Wetin wi de du? Ɛn? What are we doing? So that's why wi na Sierra Network na ya, wi de blo di alam naw. Wi de blo di wisul. Bikɔs sins we wi yɛri bɔt dis, wi stat following closely, keenly, the Ministry of Health and Sanitation. What are they doing? As far as I'm concerned, as at right now, wɛl, pas if i lɛf na dɛn at o, ɔ pas if i bi se dɛn gɛt anɔda we we dɛn de pan dil wit am. But to the public, nothing. Nothing they are not doing. Ɛn? Again, I ask the question. O, dɛn go se Banjul de fa. If na bin Guinea sɔntɛm. Ɛn? We share most things in common. Wi gɛt pipul dɛn we de kɔmɔt Banjul kam Salon. Ɛn di mɛdikeshɔn na frɔm India. Ɛn a lot of medication na Sierra Leone, na India dɛn de pul am. So wetin wi de wet fɔ? Ɛn? Wetin wi de wet fɔ? A lot of pipul stil de kam in fɔ Smith se wi stat ali tide. Yes, we do. Bikɔs wi gɛt anɔda program rayt afta dis. Yɛ, bɔt wi go tray. Wi go tray. Abubakar Rashid se, di wɛlbɔdi ministri no wetin de kil pipul dɛn? Na kwɛstyɔn i de aks. How many times dɛn dɔn kam to wi tɛl wi se dis de apin, na dis we dɛn fɛn ɔt? Ɛn? Ministry of Health and Sanitation. Renita se yɛs, wit China, di mɛdikeshɔn dɛn na Salon. A lot. India and China. Na de dɛn de kɔmɔt. So if wi lan bɔt dis, na di Gambia We should be worried. We should. Osman Tole, hope se yu de standby, sa. We should be worried. Eh? We should. Lɛ wi nɔ wet te wi yɛri am naw se, o, i dɔn apin na Guinea. Dɛn dɛn se, o, wɛl, i dɔn bigin apin na Salon, uspat? Dɛn wi bigin rɔn arawnd. Wi bigin rɔn arawnd. Nɔ. Ministry of Health and Sanitation, a nɔ no if una dɔn yɛri o. Eh? Bɔt ivin di UN sɛf tɔk bɔt dis. So a gɛs una sɔpoz fɔ dɔn yɛri. So what are you guys doing? Eh? Bikɔs wi no wi kɔntri. Wi careless, wi slack. Eh? If wi nɔ go blem wichman, wi go blem da next door neighbor. Wi go bi, a, wɛl, na so Gɔd mak. Nɔ. Nɔto ɔltin na so Gɔd mak. Nɔto ɔltin na wichman. Yeah? Bikɔs mi, a sabi aw dis tin go ple. Yu no aw i go ple? Lɛ a shɔk yu. Lɛ a shɔk yu aw i go ple, ya? Lɛ wi se fɔs stafulay, stafulay, stafulay. Dis mɛrɛsin, i rich Salon. Ya? Pharmacy board, na dɛn fɔs de kam, dɛn pul press release. Se da mɛrɛsin de, i nɔ pas tru di rayt chanɛl fɔ kam na di kɔntri. Na dan de fɔs dɛn go tɔk. Wetin dɛn du? Dɛn dɔn pul dɛn ed kɔmɔt de. Yɛs. Dɛn go ivin dinay se dɛn chɛk na pharmacies dɛn, dɛn nɔ si di mɛrɛsin de. Dɛn nɔ no aw pipul dɛn kam in kɔntakt wit di mɛrɛsin. Bikɔs dɛn de du prɔpa testing with every medication. Dɛn go sho yu di stɛps dɛn as written in the books. As written in the books. Na so pharmacy board fɔs go kam, dɛn dinay fɔs fɔ fɛn, dɛn pul am kɔm na say. Dɛn di Ministry of Health and Sanitation kam insay. Dɛn frɔm de naw, ONS kam insay. Na so dɛn go du am. Bɔt dɛn go wet te pipul dɛn dɔn day. What are they doing now? Wetin mek wi nɔ de si ɔl usay kɔmrad dɛn de gɛda na pharmacies dɛn? Wetin mek wi nɔ de si dɛn difrɛn medication dɛn ya, dɛn pikchɔ dɛn ɔl ova? Lɛ dɛn wɔn dɛn. Se udat gɛt am, nɔ yuz am o. If yu si dis, nɔ bay am. What are we doing? Wetin wi de du? Are we too occupied with something important rather than this? No. No. Ministry of Health and Sanitation. It's good una de pan da HPV vaccine or PV, whatever. It's good. Bɔt a beg. A beg, duya. Nɔ, wi nɔ wan lɔs dɛn. Wi nɔ wan lɔs dɛn tide, wi nɔ wan lɔs dɛn tumara. Ɛn naw, a nɔ no. A nɔ no. Bikɔs sɔmtɛm yu de wɔnda se, wetin rili di Ministry of Health and Sanitation de du? Yɛs. Yu de wɔnda se wetin dɛn de du. Yu se, o, yu nɔ de si? Luk am, di HPV vaccine, na in dɛn de pan naw. Fɔ wi wɛlbɔdi wan na di kɔntri, wetin dɛn de du? Ɔ na fɔ jɔs gi wi nɔmɔ, ɔ fɔ jɔs ɛnkɔrej di pipul fɔ tek di COVID-19 vaccine. Naw na di HPV vaccine fɔ lɛ dɛn tek am, na in nɔmɔ. Ɛn? What are they doing fɔ wi yon ɛlt? Wi ɛlt bin wi wɛlbɔdi. Aw dɛn de ɛnkɔrej wi fɔ gɛt a balanced diet? Wi mils dɛn. Or it's just that, no, o, Salon, we yu si wi nɔ it rɛs, dat min se wi nɔ it it. That's what we're known for. O, wetin na vɛjitebul? Nɔ, wi nɔ miks. Wɛl, vɛjitebul, wi gɛt plasas. O, we yu dɔn miks di plasas, we yu dɔn miks di rɛst, na in dan de. Wɛl, wi gɛt ɔrenj, wi gɛt mango, i lɛf to Salon pipul. But what are they doing for healthy living? Bikɔs if dɛn tek am as a passion fɔ wi healthy living, trust me, we dɛn tin ya kam ɔp, na dɛn fɔs go rɔn afta am nɔ. Wetin dɛn de du? Aw dɛn de advays pipul? The intake of salt, the intake of alcohol. Wetin di Ministry of Health de du? Oke. If sɔmbɔdi tɛl yu bɔt rɔm na Salon, na based on religion, nɔto based on health. Yeah. Abo, na Salon wi kɔmɔt. Mohamed Conte, thank you for the stars, sir. Stars well appreciated. Na Salon wi ɔl kɔmɔt. If pɔsin na Salon tɛl yu bɔt rɔm, se, e, rɔm nɔ fayn. Oke, moderate ɔ nɔ moderate, nɔ fɔ drink, yu liva, yu dis, yu dat. Na based on religion na in dɛn de tɔk on. Nɔto based on yu wɛlbɔdi. Nɔ. Nɔ gɛt natin fɔ du wit wɛlbɔdi. Dɛn tray fɔ di smoking. Fɔ se, o, based on yu lungs, yu dis ɛn dat. Bɔt yu chɛk am bak, smoking bak o, na based on religion bak. So, religion in de tray fɔ du in yon, as opposed to the health and sanitation we fɔ de propagate good living. Wetin dɛn de tich kɔmrad dɛn? We kɔmrad dɛn kin go? Nɔ, bɛlɛ uman fɔs sɛf. Yu gɛt fɔ bi bɛlɛ uman fɔs bifo yu bi kɔmrad. Wetin dɛn kin de tɔk to di bɛlɛ uman dɛn bɔt? Wetin fɔ it, wetin nɔ fɔ it? Wetin fɔ ɛksasayz, wetin nɔ fɔ ɛksasayz? Aw fɔ ebul kip di pikin healthy na di bɛlɛ? What are they doing? Ɔ wi jɔs de wet nɔmɔ fɔ pandemic? Wi jɔs de wet fɔ dɛn big tin dɛn. Dɛn wi tɔn to wetin? Wi divɛlɔpmɛnt patnas dɛn. Wi opin wi yay, wi opin wi an. Wɛl, una luk wi o. Duya. What are we doing? The widespread of drugs. Wetin di Ministry of Health and Sanitation de du? Na we kam pas se, o, dɛn de du dis fɔ go kɔz havoc, dɛn yu gɛt ONS kam insay. But what is the ministry doing about these drugs, di kush, di cocaine, di ɔl dis tin we dɔn pas mak na wi kɔntri? Yu a aks se, o wɛl, aw i de kam insay? Aw i de kam insay? Hey, Daddy God, Salon. A kip ripit am. Fɔ se, Salon, wi prɔblɛm, i compounded. Na prɔblɛm insay prɔblɛm insay prɔblɛm. We yu fil se yu de unearth wan, anɔda wan dɔn shut ɔp. Aw lɔng pan da wan de? Come on. Ministry of Health and Sanitation. Yeah, I know you have work to do. Una no dat. Yaman lɛf. Hey! Yaman lɛf. Kɔmɔt biɛn di ministri. And I say, you name something, we have it. We have it. But getting a ministry, getting an agency inside the ministry, getting an institution inside the ministry, there is a lot o. There is a lot. A no se a lot of dɛm rayt naw de lisin wi se, "O, una nɔ kam aks. Una fɔ dɔn kam aks." No. There are certain things dɛn de, a nɔ nid fɔ go aks yu mek yu tɛl mi wetin a wan yɛri. A nid fɔ si am. Lɛk dis wan we wi de tɔk so naw, wit ɔl di pepa dɛn we una go dɔn post arawnd di kɔntri, usay kɔmrad dɛn de mit, wit di sensitization we go de go ɔn, I think say it's easier for us to see the work being done. It's easier fɔ mek wi si di wok we una de du rather than wi wet. Rather than wi de wet. Wi go aks una, lɛ una tɛl wi wetin wi wan yɛri. Yeah, I know them. That's what they're gonna be saying right now. That's what they're saying. Ɛn dɛn dɛn de tɔk rayt naw. So wi nɔ go aks dɛnsɛf. Aw wi go no? No. Sɔmtin we fɔ de na di public domain, sɔmtin we fɔ bi publicized, a nɔ nid fɔ go aks yu lɛ a no wetin yu dɔn du. A nid fɔ si am out there. I fɔ de ɛvri say, i fɔ de as something that you guys are mandated to take care of. Wɛl, if i de de, wi nɔ si am. Una sho wi usay i de. Dis patikyula cough syrup biznɛs we de kil pipul dɛn pikin dɛn na di Gambia. Wetin una dɔn du? Di pharmacies dɛn, una dɔn go de? Wetin una tɛl dɛn se? Di wan dɛn we de bring medication, una dɔn aks dɛn? Una dɔn aks dɛn se, duya, una bin ɔda frɔm dɛn pipul ya? If yu wan go ɔda, nɔ bay dɛn wan ya o. Nɔ bay dɛn wan ya. Bikɔs wetin du, i nɔ gud. Rayt naw, di Gambia, ɛvri proactive kɔntri go dɔn put steps dɛn fɔ mek da medication de nɔ kam. Bɔt mebi sɔm pipul dɛn dɔn bay am, dɛn nɔ no. Ɔ, yu no, yu gɛt bad pipul dɛn we na biznɛs, dɛn fil se dɛn go mit sɔm mɛdisin de, dɛn de auction am chip. Dɛn se, "Wɛl, lɛ wi gɛt am ɛn kɛr am go Salon." Wetin na di steps dɛn we wi dɔn de put so dat wi nɔ go fɔl victim to dis patikyula medication? O, na sikrit, na tɔp sikrit. Dɛn nɔ fɔ tɛl wi. Dɛn nɔ fɔ tɛl di baya dɛn. Dɛn jɔs wan lɛ di baya dɛn go, dɛn go bay, we dɛn kam siz am. Se, "No, dis wan ya, dis wan na bad mɛdisin." Bikɔs sɔmtɛm, aw wi kin akt na Salon, wi gɛt wi yon gem fɔ wisɛf. Wi gɛt wi yon gem. Yɛs. Mi rayt naw, a nɔ tɔk to di Ministry of Health and Sanitation, but I'm following them. Ɛn dɛn ɛni muv we dɛn mek, a de si. Wi gɛt pipul dɛn na di difrɛn ɔspitul dɛn. Wi de tɔk to pipul dɛn. Yeah? But as we speak right now, e, dɛn go tɛl yu se dɛn dɔn yɛri. Dɛn go tɛl yu se dɛn de pan put measures. Dɛn nɔ dinay yu. Ivin if dɛn nɔ bin yɛri, dɛn go se dɛn dɔn yɛri. Ivin if dɛn nɔ bin de put measures, dɛn go se dɛn de pan put measures. Aw una de put am to unasɛf? We di bɛlɛ uman dɛn, di kɔmrad dɛn, dɛn nɔ no. So aw una de du am fɔ unasɛf? We di ɔspitul dɛn, usay dɛn pipul ya de go, dɛn nɔ no. We una nɔ placard am ɔl ova se, "Stay off this medicine o, una stay off this medication." Ɛ? So una na una at una de dil wit am? Ɛ? Pharmacy board, una lɛf una biɛn o. But again, una de ɔnda di Ministry of Health and Sanitation. So na in mek na di parent body, di papa, na dɛn wi de jaja rayt naw. Yɛs. Pharmacy board. Wɛl, if di ministry nɔ kam, wetin una dɔn du? What have you guys done? Eh? We don't have to wait until, to be candid with you, yeah? To be candid with you, Mi, Triple A, mi, yeah? It's not something that I wish for. It's not something that it's like I'm being hopeful, no. And a positive, no. But I'm afraid. A fil se dis medication de, Salon. I'm afraid. A fil se, mi, a fil se i de Salon. Ɛn a fil to se, but since we careless about stuff, a fil se i de Salon, mebi i dɔn bigin de du am sɛf to wi pipul dɛn. That's just my feeling. A nɔ de se ɛvritin rɔng, ɛvritin wɔs fɔ apin to Sierra Leone. That's not what I'm saying. A jɔs want lɛ yu ɔndastand mi. Yeah? A jɔs want lɛ yu ɔndastand mi. But what am I saying here? A de se because of the supplier, ɛn dɛn se di supplier in makit na Africa. I just get that feeling. Even though a de suppress di filin, mek a se no, i nɔ de de, i nɔ rich de, i nɔ de, wi nɔ gɛt am. Wi nɔ gɛt am. But I'm afraid. I'm afraid. A nɔ want lɛ i de de. A nɔ want lɛ i rich de. No. No. Bɔt ɔl as yu no, ɔmɛni pikin dɛn we dɔn de day na wi kɔntri? Us investigation we dɛn dɔn du? Which investigation? Ɔ dɛn kin du am, dɛn nɔ tɛl wi? Dɛn du am, dɛn gɛt dɛn findings, dɛn kip am to dɛnsɛf. Ɛn? Bikɔs in Sierra Leone, pikin dɛn go de day, dɛn nɔ go ripɔt. Jɔs lɛk aw wi yɔŋ wan dɛn de day, wi jɔs luk am se i kɔmɔn, na drɔgs dɛn de tek. What investigation has been done? Not that I know of. If dɛn dɔn du am wɛl, dɛn nɔ kam tɛl wi. Bɔt na so i sɔpoz fɔ bi. Like I said, I don't want, no, I don't want am na Salon. That's why we are doing this. Fɔ bring di ministry up to speed. Se, Papa Ministry, una de tek notis ɔf wetin de apin? Una de tek notis ɔf wetin de apin na di Gambia? Ɔrayt. Fambul dɛm. Duya. Ɛn? Lɛ wi si, a? Lɛ wi yɛri frɔm di Gambia. Lɛ wi yɛri frɔm dɛm. Yeah? Bikɔs wi nɔ want dis na Salon. That's why we are doing this. Lɛ wi yɛri. You've probably been hearing about the death of 66 children in the Gambia linked to cough syrups. WHO recommends all countries detect and remove these products from circulation to prevent further harm to patients. So what do we know so far? In July 2022, the Gambian authorities discovered an increase of cases in acute kidney injuries among children. But it's only after sending samples to labs in Senegal and in Ghana that they discovered the link with these four cough syrups. So what's in these cough syrups? According to the WHO, the contaminated syrups contain two toxic products, one usually used as a solvent and the other one as an antifreeze agent. The toxic products are colorless and almost odorless, which makes it difficult to detect. Only an investigation will determine how these toxic products ended up in the cough syrups. Speaking of which, the cough syrup were made in India, where the health authorities have announced the launch of an investigation. तो इसके सैंपल लेके जो central drug laboratory है कैलकाटा में, वहाँ पर सैंपल भेजे गए हैं। वहाँ से रिपोर्ट आने के बाद अगर कोई चीज़ गलत हुई तो बहुत सख्त कार्रवाई करी जाएगी। India produces a third of the world's medicine, usually in the form of generic drugs. And for Maiden Pharmaceuticals, the producer of the contaminated cough syrups, Africa is one of its main markets. Back in the Gambia, the government has banned the sale of the contaminated cough syrups. The country has launched an urgent door-to-door campaign to collect the contaminated products. The question now is to know if the contaminated cough syrups have been distributed in other countries in the region. How can you protect your children? Check if you have any of these products at home. And if you do, do not use them. If your children have symptoms such as diarrhea or headache, seek the advice of a healthcare professional. Symptoms such as diarrhea or headache, seek the advice of a healthcare professional. If yu gɛt am, nɔ yuz am. WHO se ɔl kɔntri fɔ ditɛkt ɛn rimuv. Ɔl kɔntri, World Health Organization se fɔ ditɛkt dis mɛdikeshɔn ɛn rimuv am. Aw wi yon dɔn de ditɛkt? Aw wi yon kɔntri, aw dɛn dɔn de du fɔ ditɛkt if wi gɛt dis mɛdikeshɔn na wi kɔntri? I bɛtɛ di Gambia we dɛn bin ebul fɔ si se nɔ, sɔntin nɔ rayt na ya. Lɛ wi sɛn dɛn mɛdikeshɔn dɛn na ya, na Senegal ɛn Ghana. Mek dɛn go fɛn ɔt fɔ wi wetin mek dɛn pikin dɛn we de tek dɛn mɛdikeshɔn ya de day. Antifreeze de pan di mɛdikeshɔn. Oh my God. I de pan di mɛdikeshɔn. Na in mek WHO de se, bɔt duya, ɔl kɔntri. Ɛn wi lan se na India, na de dis mɛdikeshɔn kɔmɔt. Ivin do dɛn se dɛn de pan du invɛstigeshɔn de. Hey! Jacqueline Remy se in gɛt sɔntin lɛk da mɛdikeshɔn de we in bay na Walmart. Na fɔ chɛk am fayn o. Fɔ chɛk am fayn, Remy. But can we just sit and wait? Because as far as I'm concerned, a nɔ yɛri dis na redio yet, na TV na Salon. Bikɔs mi nɔ yɛri, nɔ min se dɛn nɔ du am, bɔt yu dɔn yɛri? Because as far as the official Facebook page of the ministry, they are active on their Facebook page. It is not there. There's nothing about this particular one. Nothing about this one. So wi nɔ adhere to the call. Wi nɔ adhere to the call of WHO, we se ɔl kɔntri fɔ ditɛkt ɛn rimuv. Ɔl kɔntri fɔ ditɛkt ɛn rimuv. Na in mek dɛn nɔ put am nɔmɔ se Africa o. Dɛn se ɔl kɔntri we gɛt dis, just to be on the safe side. Maybe sɔntɛm nɔto ɔl gɛt contaminated, but hey, hey. Yu go tek mɛdicin fɔ menu, dɔn di mɛdicin kam sɛl yu go ali wan. Do we have to wait? Ministry of Health and Sanitation. Na una gɛt dis kɔl tide. But again, duya, duya, if yu gɛt kamra, Sabi Komra na Salon. Tɛl am lɛ i chɛk di kɔf sirɔp dɛn. Ya? We i gɛt, if yu dɔn go bay ɛni kɔf sirɔp, a go tray lɛ a kam gɛt di pikchɔ. Of the particular one, bɔt i nɔ bin ebul fɔ klia. But we really need the pictures. A biliv se di ministri, if dɛn bin rikwɛst, dɛn go gɛt ɛvritin accordingly. Dɛn go gɛt am. We na in dɛn go yuz fɔ mek pipul dɛn aware. Bɔt i luk lɛk se di ministri can't be bothered. They just can't be bothered. Why? Why should they? Aw dɛn kɔnɛkt? Nɔ se una nɔ gɛt wok fɔ du. Bɔt na Salon o. Na Salon. Na di kɔntri we wi se wi lɛk so mɔch. Aw wi dɔn de tek kia ɔf dis kɔntri? Aw? Wetin na di tin we wi dɔn de du? Wetin wi dɔn de du fɔ mek wi safeguard? Ministry of Health dɛn gɛt wok, they are vital. Dɛn vital. A biliv dɛn no. A biliv se dɛn no. Dɛn no way wi gɛt dɛn na di kɔntri. Mi, a biliv se dɛn no. Seriously. A biliv so. Se dɛn no way wi gɛt da patikyula ministri de na di kɔntri. Ɛn naw wi gɛt sɔmbɔdi frɔm di diaspora we de ed de. So a want fɔ biliv se, Salon. Salon. Why? A beg, mi na beg a de beg. Na beg a de beg. Duya. Duya, lɛ wi nɔ wet te. Sɔpoz fɔ de engage ɛvribɔdi, lɛ wi nɔ wet. A beg mi de beg. Mi, a de beg o. Yɛ, a de tray fɔ kam post di pikchɔ dɛn, ya. A de tray fɔ kam post dɛn. Lɛ a bring kam Usfriend. Lɛ wi yɛri wetin na in yon tek on dis wan. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving the platform. And thanks to the listeners and viewers dɛm, and thanks again fɔ tɔk wi tru dis issue. Regarding this health issue na Gambia, wi neighbors dɛm, na a concern actually, as you said, di gɔvmɛnt fɔ dɔn tek sɔntin we dɛn fɔ de tɛl pipul dɛn fɔ no, bikɔs wi de no se na ECOWAS, wi no se dɛn gɛt ɔl dis tin dɛn in ECOWAS, dɛn gɛt treaties we dɛn sayn, dɛn gɛt ɔda tin dɛm. And then of course, wi luk am frɔm wetin na wi yon areas we wi fɔ dɔn tray fɔ de luk at, ɛn dɛn wetin na di effect we wi fɔ dɔn lan frɔm yanda, ɛn aw dɛn go ebul kɔntrol am, ɛn wetin actually dɛn cough medicine de, or in terms of syrup or whatever drugs, aw dɛn go ebul regulate dɛm. But here is this issue wi dɔn yɛri dɛn se na July i bigin, bɔt a tink se na September dɛn suspend dis syrup na Gambia. Bɔt wetin a lan, a tink na paracetamol syrup. Bɔt yu no se Africa, dɛn de yuz dɛn syrup de fɔ ɛvritin. But initially, a go jɔs se paracetamol usually na fɔ fiva, pen ɛn ɔda tins. Na dɛn we de kɔl analgesic, bɔt na fɔ ridyus yu fiva ɛn pen. Na di alternate we dɛn kin yuz fɔ aspirin, bikɔs aspirin, i de bɔn di chɛst. So na fɔ dat dɛn kin pul aspirin. But the point here is that this particular syrup, dɛn detect se na in dɛn de kɔz dis prɔblɛm, bikɔs dɛn bin de gɛt prɔblɛm, pikin dɛn nɔ de pas urine under 5. Na actually under 5 de afɛkt. So dɛn nɔ de pas urine ɛn dɛn gɛt fiva, so dɛn kriet an alarm. So dɛn suspɛkt se na di medication we dɛn de tek. But there was also another press release we WHO bin mek prior to di sɛn we dɛn sɛn egen. Dat na di representative na Gambia, we na Samuel Larif Jah. Bɔt i se actually na E. coli, dɛn tray fɔ blem E. coli, na dat na wan germs ɔ bacteria we kin de na wata, we kin kɔz bɛlɛ rɔn ɛn ɔda fast tin dɛn. Na in bin blem am bikɔs ɔf di rains ɛn flood we bin dɔn apin. Bɔt egen, dɛn si se i localized, so dat dɛn se, wɛl, lɛ wi tek di samples ɔf dis mɛdisin, wi sɛn am, lɛk aw yu bin dɔn tɔk, na Senegal ɛn Ghana. Bɔt di rizɔlt kam fɔ se i gɛt toxic material. Bɔt dɛn de tray fɔ fɛn ɔt naw if na dis toxic material we na in kɔz dɛn dɛt pan dɛn pikin dɛn ya. Bɔt egen, dɛn nɔ wan rule out di idea dat na WHO, di base dɛn, di wan we base, nɔt di wan we i dɔn gi overall view tide so. I mean, a few days. But the point here is, dɛn de se na germs na in de kɔz dis. Bɔt i stil lɛ dɛn further investigate so dɛn go ebul fɔ no. Bikɔs we yu de du di investigation ya, yu gɛt fɔ luk at, first of all, aw i afɛkt, if na patikyula local area ɔ na patikyula community, aw i de sprɛd, ɛn so ɔl dɛn tin dɛn na in yu de luk at, aw yu de chɛk disease, aw i de sprɛd, endemic and so on. But the point here is, dɛn dɔn gɛt dis fakt se na di drɔg kɔnten dis patikyula tin ya we na antifreeze. Bɔt we wi de ɛksplen ɔ pipul dɛn kin tɔk bɔt antifreeze, na wetin mi ɔndastand, a biliv se na sɔmtin we nɔ gud fɔ di bɔdi we yu tek am in the wrong amount. In other words, paracetamol, i gɛt fɔ gɛt only few ingredients we na, and kind of the paracetamol itself, na di active ingredient, bɔt dɛn kin gi am ɔda difrɛn nem, bikɔs we yu de sɛl dɛn mɛdisin na shɔp, yu de gɛt di shɔp we dɛn de kɔl di pharmacy nem, ɛn dɛn de kɔl di wan we yu de sɛl, we yu de put awt, pipul dɛn kin kɔl. Bɔt di pharmacy mɛdisin we dɛn de, a tink se dɛn de kɔl am acetaminophen. Dis acetaminophen na di men ingredient we fɔ de na a lɛvul bitwin dat milligrams we i de wit af-af tin dɛn. So, bɔt if ɛni ɔda tin go de de we nɔ sɔpoz fɔ de de, na de di kwɛstyɔn kin kam fɔ se way dis na a toxic medicine, bikɔs dɛn dɔn go fɛn ɔt. So in other words, mɛdisin dɛn we gɛt in yon active ingredient we fɔ ɔlwez de de, di ɔda wan dɛn ɔl na backup. If na lɛk talcum powder, bɔt dis talcum powder na difrɛn wan we dɛn de yuz, put am frɔm stat ɛn so on. Fɔ lɛ yu go gɛt, if na structure, if na tablet, i fɔm to a tablet. Yu ad am, yu gi am. So, but the point here is, dis ingredients nɔ de mɔch pan dat patikyula tin. Dɛn se na antifreeze frɔm we dɛn go. Di antifreeze naw, na actually na alcohol. Ɛn dis alcohol nɔto gud tayp ɔf alcohol. I gɛt quite a lot of tins dɛn, bikɔs we di antifreeze material dɛn quite a lot. Ɔl i de du, i de jɔs tray fɔ seize yu nerves, ɛn i de gɛt sɔm amount of potassium. Ɛn rimɛmba, potassium na tin we, if yu lɛk we yu de cham guava, dat we yu de ol guava, dat patikyula rawness, ɔ banana, dat raw banana we yu go pil am, yu put am na yu mɔt, di we yu de fil di sap, wɛl, dat amount of potassium, bikɔs banana sɛf gɛt am, na so i de du. So dat wetin dat min, i de seize yu muscle dɛn, i de seize dɛn, i de mek dɛn kɔntrakt, so blɔd nɔ de pas egen, usay fluid fɔ go, usay wata fɔ plɛ, pas frɔm di kidney, bikɔs di kidney gɛt fɔ absorb wata frɔm di blɔd, ɛn dɛn i gɛt fɔ muv am fɔ lɛ yu pas am naw in form of urine. So if dat process dɛn de ɔl nɔ de apin, na in na di failure. In other words, i de seize ɔl dɛn area dɛn de fɔ lɛ i apin. So dɛn de relate am to dat. I gɛt ɔda ingredients egen insay paracetamol, bɔt da wan de a go lɛf am fɔ naw. Lɛ a ɛksplen wetin rili dɛn diskɔva insay dis syrup, we na paracetamol syrup actually. Bɔt a nɔ no, bikɔs Afrika, pipul dɛn kin yuz syrup fɔ ɛvritin. Pɔsin gɛt chest prɔblɛm, in bɔdi kin wam. So we dɛn tɔch in bɔdi na om, wetin dɛn du, dɛn jɔs de go. We ɔnda 5, dɛn nɔ de ebul tɔk. So here comes the point of having a good pediatrician. So di drɔg insɛf, wi no se i nɔ gud fɔ lɛ dɛn yuz am wit dɛn patikyula elements dɛn we de de. So wi no udat dɛn mek am, na di wan dɛn we gɛt di rayt fɔ mek am, bɔt nɔto di prɔpa we we dɛn sɔpoz fɔ mek am. In other words, dɛn we na di manufacturers we dɛn mek am, dɛn dɔn go put likely a drɔg we sɔntɛm dɛn mek am fɔ maybe not even children or not even for humans. ɔ mebi na sɔmtin went wrong. Bɔt until di chain work of the investigation, i de go gradually. Bɔt a only hope se di chain work go go up to di manufacturers, we go ebul no. Bikɔs nɔto wan brand actually, na difrɛn brands dɛn bring kam. Bikɔs dɛn kin kam in the form of Tylenol and this name. So ɔl di brands of paracetamol naw we dɛn dɔn suspect, dɛn put dɛn wan say. Ɔl a de tray fɔ emphasize here is drugs dɛn gɛt wetin na active ingredient we sɔpoz fɔ de de in a particular amount, and then anything else we de de dat yu de miks am, we whiteman dɛn de se na adulterate, yu dɔn miks am, yu dɔn pwɛl am. Ɛn we yu pwɛl am, ɛn nɔto de pwɛl yu de pwɛl di particular tin, na damej yu de go kɔz to the particular individual. And most of these, dɛn de afɛkt di kidney and the liver, bikɔs na dɛn tu tin de, na dɛn de balans we dɛn de se wata, fɔ lɛ wata go de na yu bɔdi in particular level, ɛn dɛn wata nɔ go de bɔku, dɛn pul am awt. I nɔ go retain am. Na frɔm di kidney kin de. Dɛn di liver, in de wok fɔ lɛ ɛnitin we na germs ɔ ɛnitin we na dis tin we na pɔyzin, in de go, i de atak am. So yu si dɛn tu tin de, most of the time, na we yu de gɛt kidney and liver failure. We yu gɛt dis tu tin we na shɔk, bikɔs na shɔk kin apin to dɛm, na in kin kɔz dɛt. We children dɛn nɔ kin ebul fɔ resist da shɔk based on in bɔdi sayz. So ɔl dis na factors we a biliv se we go dɔn lid to dis eria we dɛn tɔk se naw dis na likelihood fɔ se na paracetamol go dɔn kɔz am. Bɔt dɛn stil nɔ overrule di aydia fɔ se na germs. So it's up to how far dɛn go, bikɔs dɛn go dɔn gɛt di mɛdisin, dɛn go dɔn go si wan tin, bɔt if na di antifreeze de pan am, and obviously if there is antifreeze on the drugs, on the particular drug, i go kɔz prɔblɛm. But if again, there is no proof fɔ se dat patikyula drɔg we di pikin dɛn tek, dɛn nɔ gɛt antifreeze, dɛn dɛn want fɔ link am to di E. coli. Bɔt a nɔ wan go to di E. coli bikɔs di pɔynt ya we wi ɔl de tray fɔ put fɔwad na di drɔg we dɛn dɔn go sɛl de, we na pharmaceutical drug. So wi go mɔ bi specific, a pharmaceutical drug we dɛn de sɛl na famasi ɔ dɛn de pɛdul am, na in dɛn go yuz so. Bɔt di disadvantage dɛn we dɛn de de na di we we dɛn de tray fɔ adrɛs am. Bɔt bikɔs ɔf ɔl dis, there are things, ivin these days, dɛn dɔn go fɔ go aks di man fɔ rizayn. Wit di wan we na dɛn dayrɛktɔ, we na Mustapha Bitai. A si ɔl dɛn dez, di uman dɛn de grap, dɛn de se lɛ i rizayn. Bɔt insɛf kam awt in press release se, "A dɔn de na ya, a dɔn ɛp una, a dɔn ɛp una, a nɔ gɛt dis prɔblɛm, bɔt nɔto mi go dɔn kɔz dis," bikɔs dɛn de blem am se di sem tin bak, se dɛn nɔ gɛt gud monitoring frɔm di MCA, we na di Medicine Control Agency we dɛn gɛt de. But it is all to do with how West African countries dɛn go ebul fɔ ɛkspand dis aydia we dɛn dɔn go bring na ECOWAS, we a nɔ no wɛn dɛn go bigin am, aw dɛn go bring drug regulation, aw dɛn go ebul fɔ ivin manufacture dɛn drugs. That was the speech. A rimɛmba we di man go, we go tɔk to di United, dɛn wan opin da tin na da ples we na wan Lebanese man bin kam, we wi nɔ ivin si na Keri Tɔŋ. Dɛn se dis, dɛn kam bigin de mek mɛdisin de and so on. Ɛn ivin wan tɛm, i gi di spich, se, "Wɛl, naw, ɛn dis na di ECOWAS plan. Wi de du dis, wi de du dis." Bɔt yu gɛt fɔ bil ɔp wetin na di standard bureau. Ɛn di standard bureau, lɛ wi luk am na Salone naw, wi nɔ de si di gud wok we dɛn de du so far, bikɔs dɛnsɛf dɛn de kɔmplen se dɛn nɔ gɛt equipment dɛn in terms of laboratory test. Na fɔ dat ivin we yu si na usay na Senegal ɛn Ghana, bikɔs dɛn bin dɔn ɛkspand dis eria. So this is what dɛn gɛt fɔ de du, infrastructural development, di tin dɛn we kɔnsan health. Bikɔs da standard bureau de, i gɛt a lot we i de du. Na in na lɛk di wan we de risiv, we de chɛk fɔ se sɔntin fayn, fɔ lɛ i kam insay. Ɔ dis waya, i nɔ fayn. Ɔ lɛk we yu de se shifter or sieve. We se di ston, yu put am wan say, dɛn di wan we na di fud, yu gɛt am wan say. That is the purpose of the standard bureau. Bɔt wi de si se dɛnsɛf, dɛn nɔ luk capacitate, even in terms of weight, size, looking at the quality, and then of course, di wan we de overall naw, na di wan we na di underhand biznɛs we de go, wɛda drɔg tin dɛn kam ɔ nɔt. But these are the areas we dɛn gɛt fɔ luk, standard bureau and then the pharmaceutical board. Bɔt di pharmaceutical board go onli ebul wok wit di standard bureau. A no se dɛn kin gɛt representative, bɔt dɛnsɛf, dɛn de tray fɔ put laws, but most of the time, di peddlers dɛn lɛk wi yon, dɛn de ɔlwez ovakɔm da say de. And even some of the drugs we dɛn de yuz na Salone, sɔm ɔf dɛn na drugs dɛn we dɛn nɔ sɔpoz fɔ yuz, na drugs dɛn we na sɔntin, na mɛdisin we dɛn de gi yu na ɔspitul, se na fɔ pen. We yu dɔn bikɔm addicted to am, pipul dɛn de tray fɔ tek am naw, lɛk we dɛn de tɔk bɔt dis tramadol. Ɛn tramadol na di extreme power of the Panadol. Panadol, we gɛt a lot of other things. Dɛn gɛt a lot of other drugs we dɛn kin tek, nɔto cocaine directly, but the extract of this thing, bikɔs i de kil di pen. So ɛnitin we na painkiller, i gɛt gradual things. Bɔt a op se as dɛn de sensitize, bikɔs a si dis tin de, dɛn kin go arawnd, ɛp wit dɛn tin ya, bɔt aw effective we di infrastructure de, we dɛn bɔda dɛn ya, and the imports. That brings me now to the area, this intelligence we dɛn de tray fɔ tɔk bɔt international property. Da international property, dɛn bin dɔn tɔk se dɛn go tray fɔ go bɔt da wan, de negotiate so dat dɛn go ebul de mek dɛn yon mɛdisin ɔ gɛt dɛn yon board of medicine we de kɔntrol fɔ se dɛn de chɛk dɛn tin dɛn ya. But there is still a window to this we a biliv se i de kɔz a lot of problem tide na Salon, bikɔs yu de si pipul dɛn de miks dɛn kɛmikal dɛn ya. Na di similar kɛmikal dɛn dɛn de yuz. Na similar kɛmikal dɛn de yuz we sɔm ɔf dɛn na wan dɛn we i bit added to wetin na di antifreeze. Na dɛn de put pan dɛn tin dɛn we dɛn de kɔl kush ɛn ɔda tin, bikɔs ɔl i de du na fɔ go seize yu nerves ɛn dɛn i de sɛn yu to a mood we yu nɔ de imajin yusɛf se na nɔmal tin yu de. Say de ɔltin de nɔm pan yu bikɔs ɔlsay dɔn friz. So this is the type of drugs dɛn we a biliv se yu si dɛn de peddle around the West African coast, bikɔs na di eria dat de dɛn fɛn ɔt se i weaker. Dɛn bin de du am tru Nigeria, bɔt naw a biliv se da eria de dɔn kɔt dɔŋ smɔl. So naw dɛn de tray fɔ gɛt direct importation. But it all comes down to wetin di gɔvmɛnt de fɔ tray du, ɛn di tin dɛn we dɛn kin se, we dɛn nɔ go jɔs go put na, dɛn de kɔl am a kind of a tray. We na ɔfis yu kam, yu put dis tin na tre fɔ di bɔs, na lɛta bɔks, yu pul am, yu lɛf am de. They have to be looking at these things we dɛn de rayt. Na dɛn tin ya dɛn gɛt fɔ du, we dɛn go si se na bɛtɛ go kam fɔ di neshɔn. Dɛn nɔ jɔs lɛf am wansay, bikɔs na Senegal dɛn na go dɛn de go bifo. Dɛn de impruv pan ɔda tin dɛn. Ghana na go dɛn de go. South Africa, yu si dɛn de go bifo in terms of dɛn infrastructure pan di health so. Bɔt gɔvmɛnt gɛt fɔ luk to divɛlɔp da standard bureau we de chɛk goods and services ɛn tray fɔ si aw dɛn go inkris, bikɔs di pharmacy board dɛn kin se, wɛl, dɛn nɔ gɛt bɛtɛ capacity of pipul dɛn we dɛn go ebul fɔ go na di makit, bɔt wi ɔlwez de se capacity. So yu de tray fɔ si se these are the area we dɛn go se, wɛl, lɛ wi ɛmplɔy mɔ pipul dɛn na dat instead of go opin branches, branches. Dɛn se tu, tri, fo pipul dɛn de we dɛn ɛmplɔy, dɛn ad mɔni de. Da mɔni we dɛn dɔn go gi wan gren pɔsin ɛn se go ebul kɔva i put de ɔ sɔm ɔda eria. So these are the areas, aw yu de bil di infrastructure, aw yu go put di capacity, ɛn aw yu go muv sensitize pipul dɛn, lɛ dɛn go ɔndastand se dɛn drɔgs dɛn ya, drɔgs ɛn pharmacy medicine, dɛn kin gud we yu yuz am di rayt we, dɛn kin bad we yu misyuz am. Ɛn we yu misyuz am, dat na overdose. Even the very paracetamol itself, we yu nɔ gɛt ɛni chemical, I mean, no disturbance. Dat was the actual one we dɛn prodyus frɔm, let's say, GlaxoSmith, bikɔs na dɛn kin prodyus dɛn tin ya. I de also kil yu. Why? Bikɔs insay sɛf, i gɛt a high amount of potassium again. Bɔt da potassium de, i difrɛn we dɛn de put am de. Bɔt we yu tek am mɔ dan da miligram de, i de kil yu bikɔs i de afɛkt yu nervous system. Di sem tin. Na fɔ dat pipul dɛn de drink paracetamol fɔ lɛ dɛn commit suicide. Bikɔs we yu tek mɔ of it, even without, nɔ fɔgɛt bɔt di antifreezing. The paracetamol of itself, we yu tek mɔ percentage of 5 milligram, i de damej yu nervous system, i de kɔt ɔf di mɛsej, i de kɔz paralysis, dɛn na day yu de day immediately. Na fɔ dat pipul dɛn kin commit suicide. Dɛn de sɛl am gi yu a certain amount, especially na UK we a de, bikɔs na de a no, bɔt dɛn nɔ de go sɛl am gi yu na wan pakɛt, dɛn de gi yu am, even though i kin risky. Bɔt yu kam bay tu, pas de fɔ go, yu kam bak, ɔ yu sɛn ɔda pɔsin. If na fambul yu want fɔ sɛn am fɔ. But this is all the areas we dɛn gɛt fɔ de luk to. But when you look at the problem of peddlers na Africa, rimɛmba wetin de kɔz am is equity. Na dat di prɔblɛm ɔlwez. We yu nɔ put dis equity we di pipul dɛn go gɛt say fɔ go, dɛn nɔ go adapt se wok de a go du, ɔda tin dɛn nɔ de. Even though, yɛ, yu kin blem pipul dɛn bak, bɔt we yu gɛt sɔntin go attract pipul dɛn, dɛn go go de, dɛn go lɛf wetin dɛn go du, ɛn dɛn yu go kɔntrol da fil de naw se di peddlers dɛn nɔ go de. Na pharmacy, di pharmacy, yu na di pharmacy, yu de in charge of this, wi de chɛk yu. Bɔt we yu de chɛk di pharmacy, dɛn se na di sem tin, dɛn gɛt dɛn drɔgs dɛn ya we dɛn de tek gi di peddlers dɛn fɔ lɛ dɛn go sɛl na strit. So na de di prɔblɛm kin de. Yu kam nɔ stɔp dɛn bikɔs sɔm ɔf dɛn go se na de dɛn de fɛn dɛn livin. Yu go aks egen se, way yu nɔ go fɛn ɔda tin fɔ du? Yɛs, sɔm ɔf dɛn go want fɛn ɔda tin fɔ du, bɔt sɔm ɔf dɛn na fyu stubborn wan dɛn. de, dɛn yu go gɛt wan we bi se dɛn wilin fɔ go du ɔda tin, bɔt ɔda tin nɔ go de fɔ du. So this is how dɛn gɛt fɔ de luk at di tins we a biliv se di health status na wi yon West African state, especially we wi de so, we dɛn de put dis tin we a de kɔl bɔt ECOWAS, lɛ dɛn de put lida dɛn de we go ebul no di nids dɛn we dɛn nid fɔ adrɛs, security in terms of wi health, security in terms of whatever other security, instabilities and other thing, and then unity and production and business. Bikɔs luk at wetin de apin rayt naw. Kenya ɛn ɔda East African kɔntri, na dɛn tri, fo, dɛn bin dɔn du dɛn tin in East Africa. Naw, wetin dɛn de du? Naw dɛn dɔn bigin de ship. A tink na jɔs 3 days ago, dɛn de impɔt guds. A tink na Kenya de impɔt dɛn yon, dɛn bring am na Ghana. A tink Ghana bak de sɛl, dɛn go na, a tink na Ivory Coast, somewhere around that East Africa. But there is a system we dɔn bigin de wok. So lɛk we wi gɛt wi pamay so, wetin wi fɔ dɔn de du, wi fɔ dɔn tray link. We are 48 countries. We a bin lisin to dɛn wan dɛn we dɔn de pan dis dil. Bɔt di 48 kɔntri, na udat dɛn dɔn ful ɔp di pepa dɛn, dɛn kɔmplit di shit, lɛk we yu fɔ go tru fɔ se yu avtu du dis, opin yu indɔstri, yu fɔ pas wi pas. Na fayv kɔntri dɛn onli. Ɛn out of di fayv, na fo dɔn bigin de fɔnkshɔn. Wetin di ɔda wan dɛn de du? Dɛn dɔn de tɛl wi se na dis dɛn de du. So these are the questions we wi kin de aks se, dɛn nɔ jɔs kam in naw fɔ kam se, oke, na dis wi dɔn de du, dis wan. Bɔt na ɔda tin dɛn we dɛn nɔ de tɛl wi pas dis, sɔmbɔdi go fɛn am, dɛn yu jigsaw, yu se, wɛl, way dis de apin? Ɔ way dɛn we de go bifo, way wi nɔ de du dis? This is what dɛn gɛt fɔ du. We dɛn de tɔk bɔt tred, we dɛn de tɔk bɔt security, na manpower, na we pipul dɛn wɛl ɛn ɔda tin dɛn gɛt fɔ bring dɛn in ples. Bɔt a onli op se wetin apin na Gambia so, dɛn nɔ go jɔs luk am bikɔs na Bundung ɛn Serekunda Health Centre wi dɛn fɛn. Bɔt di pikin, a de tɔk, dɛn bigin wit 25, dɛn dɔn go ɔp to 60 sɔmtin. Bɔt i nɔ actually gud fɔ West African states ɛn we dɛn de alaw dɛn tin dɛn ya fɔ kam insay bikɔs ɔf either di gɔvmɛnt nɔ want fɔ stɛp ɔp fɔ lɛ dɛn de gɛt dɛn yon we fɔ ɔda drɔgs we dɛn bin dɔn tɔk se na di sistɛm dɛn gɛt fɔ aplay. Dɛn de lɛf am to prayvet bodies, we di prayvet bodies dɛn de go bay to difrɛn wan dɛn. Yu gɛt fɔ gɛt renowned pipul dɛn we na drug producer lɛk GlaxoSmith, AstraZeneca, sɔmtin, B&M, May and Baker, we wi bin de se M and B, May and Baker, bikɔs dat May and Baker nɔ de wok egen. Dɛn pipul dɛn de. But these are the things dɛn we dɛn bin no. Na dɛn una gɛt fɔ de link wit. So una de gɛt biznɛs, bɔt if una alaw se wɛda tin dɛn jɔs de kam, we a nɔ no we dis sistɛm bigin. Bikɔs in the early years, i nɔ bin de apin so mɔch naw actually. Yu de gɛt few drɔg we na jɔs di actual drugs of itself we nɔ fayn. Dɛn go de se, dis na in de tek fɔ lɛ yu du dis. But the point here is, na jɔs towards afta dat civil war naw we pipul dɛn, di borders dɛn bigin de opin, pipul dɛn de rul, de biev aw dɛn want fɔ biev, dɛn fɔgɛt bɔt aw dɛn gɛt fɔ luk, aw fɔ rikrut pipul dɛn, aw fɔ mek dɛn behaviour bak to society, ɛn jɔs lɛf di pipul dɛn, dɛn de pared ɔp ɛn dɔŋ, ɔlman de kam wit in aydia. And when you look at Africans, a de se, they have ideas we dɛn ebul fɔ transfɔm. A gɛt ideas we dɛn ebul fɔ mek nyu tin. Yu de si, man dɛn de kɔnvat tin. So yu de si man dɛn mek kriminal aydia. If yu mek dat aydia we yu gɛt in di criminology, yu transfɔm am, lɛ yu yuz am to sɔmtin fɔ ɛp di sosayti. Na dɛn tin dɛn ya pipul dɛn de strɔgul stil wit wi pɔpyuleshɔn we wi gɛt, wit di yut dɛn. Dɛn gɛt pipul we dɛn go se, wɛl, dis aydia, instead of yu kam du dis, transfɔm dis aydia to sɔmtin yusful. You see? So this is what dɛn gɛt fɔ de aydɛntifay bɔt aw dɛn go du am we dɛn go to the citizens, we dɛn liv wit dɛn na di ghetto. Nɔ min living with them, trying to get to them and trying to know their problems, identifying them and how yu go adrɛs dɛn. Nɔ jɔs yu kam, yu mek yu press release, yu go ɛn mek dis, yu go. Na yu gɛt fɔ mit di pipul dɛn na di lokal layn, so yu go no wetin na di prɔblɛm we dɛn de nid. Na frɔm yu de si ivin lɛk di strayk, we sɔmtin apin, ɔl di layn dɛn strayk naw bikɔs yu nɔ bin de tɛl dɛn, yu nɔ bin de kɔmyuniket wit dɛn. The timeline of anything, yu de luz am. We yu luz da taymlayn, pipul de no. Naw dɛn de blem se na di minista, lɛ di minista kɔmɔt. Ɔl dɛn de na in dɛn de pan. Insɛf dɔn kɔmɔt, se, wɛl, a nɔ go kɔmɔt, a dɔn ɛp una trade. So, so ɛn so, bɔt wi nɔ no aw dɛn go ɛnd da wan de. Ivin di prɛsidɛnt sɛf dɔn tɔk, but it all comes down to dɛn tin dɛn ɛn dɛn gɛt fɔ de bring na tebul, nɔto jɔs ɔl di tɛm yu si dɛn byutifay dɛn mitin, dɛn go pan kɔnfrɛns, ɛn dɛn de kɔst a lot of money. Dɛn gɛt na palimɛnt over and over. Dɛn de gɛt tin dɛn in principle. Di ɔda wan dɛn, dɛn nɔ de bɔda bikɔs dɛn no se what you are doing, na da sistɛm de wi dɔn bypass, bikɔs East Africa, wi de muv, wi de tray fɔ si se na so ɛn so wi de put in ples, na so strɔkchɔ de, na ya wi go fɔ put dis. Naw Kenya, Tanzania de tray fɔ mek a pipeline fɔ lɛ dɛn go de gi gas to Kenya. A nɔ no aw fada wan de go bigin very soon. So these are the community, di tin dɛn we yu de si. Sɔm tin de go, i de apin. Bɔt wi, I nɔ stil se there is nothing happening. There are things in place, there are policies in place, but it's transforming these policies with capacity, wit infrastructure, wit pipul dɛn we dɛn gɛt gud at, wit pipul dɛn we rɛdi fɔ wok, ɛn dɛn wan dɛn we rɛdi fɔ wok, una invɔlv dɛn, una bring dɛn as a team, dɛn una mek a parallel thing, una teamwork. Ɔlman in aydia kam insay. Bɔt a de si structures dɛn we nɔto real structures yet. Na structures of more of policies. Na in dɛn de advans pan. And things which are almost ready-made. We dɛn se, dis, wi dɔn gi una di lon fɔ lek una kam mek rod. I de de ɔlrɛdi. Ɔl una de du nɔmɔ na fɔ ɔganayz. Dis nɔ wan, na creativity. Una jɔs go tray create something else. From that point, se, wɛl, dis na ɔda aydia. Wɛl, lɛ mi kam tink bak. Way wi nɔ go mek, lɛ wi go de go mek cassava, wi bigin de mek gari, ɔ wi bigin de mek starch? Bikɔs luk starch, dɛn de mek starch, dɛn de mek am fɔ mek dɛn katun bɔks, ɔ fɔ kɔba dɛn bɔks ya na di indɔstri. Way wi nɔ go bigin de mek am, wi de ɔda, wi de mek dɛn cassava? Wi gɛt cassava we dɛn nɔ de it, i kin bitter. Way wi nɔ de prodyus dɛn tin dɛn ya? So yu nɔ de jɔs se na ready-made tin, yu de invɛnt yu yon aydia. Da tɛm de dɛn go se, una rili kam fɔ lɛ una bring chenj. Bɔt if na tin we bin dɔn de, we na ready-made, bikɔs da man bin dɔn kip in, bin dɔn gɛt ɛvritin rizɔlv, ɔl yu nid fɔ du na fɔ kɔntinyu. That is quite good bikɔs yu nɔ stɔp di prosɛs. But the point here is again, wi go admaya mɔ we yu kam, yu pul di aydia fɔ yusɛf, yu kriet am, dɛn i bigin. Nɔto tin we na finished product, i de go go, ɛn dɛn yu gɛt prez fɔ dat. Di onli prez bikɔs ɔf di we we yu manej am. Fɔ se yɛs, mebi yu nɔ pwɛl mɔni de, yu mek di program go bifo. Bɔt we i kam naw fɔ se, wɛl, what if da program de nɔ bin de? Dat wi se, se an ɛgzampul, a nɔ go jɔs wan go fa egen. Dis ilɛktrik we kɔmɔt na Ivory Coast. Let's say this project was not there. Wetin na di aydia we dɛn bin fɔ dɔn bring? So that is the challenge wi go aks. Se una bin fɔ dɔn bring aydia fɔ sola, ɔ una bin fɔ dɔn bigin de se lɛ wi mayn wi thermal energy, ɔ lɛ wi bigin de yuz ɔda mɛtɔd. This is what you can question leaders. Bɔt we yu de bost ova a product we is already there, ɔ MCC, dɛn dɛn kam gi una di mɔni we una go mek ilɛktrik pɔmp am, una mek am. This is not it. Naw gɛt fɔ kriet, na frɔm yu de si ivin di MCC, i de tek a prosɛs bikɔs dɛnsɛf de tink, dɛn gɛt fɔ kɔnt di mɔni, dɛn gɛt fɔ no ɔmɔs de go de. Dɛn gɛt fɔ no wetin una de se una want fɔ du, wetin i de riflɛkt pan wetin una nid fɔ du. So this is what I de ɛkspɛkt se di leaders dɛn av fɔ de av creativity and go beyond boundaries so dat dɛn nɔ go jɔs se wi de de, ɔ pipul dɛn layf de at stake, dɛn wi nɔ de mɔnitɔ dɛn, ɛn pipul dɛn de day. 68 na big amawnt we yu kɔmpia the size of Gambia. Almost every family will be touched. You see? So na vɛri smɔl kɔntri. So this is what dɛn gɛt fɔ de luk. Leaders dɛn, una nɔ jɔs sidɔm de, una tray a lot so dat una go ebul fɔ bring tin dɛn we dɛn nyu ɛn nɔ bost ova tin we na finished product. Yu jɔs gɛt fɔ kam asɛmbul dɛn, yu go bifo. We na tin we bin dɔn de de. Do not say it is not good. That's not the point I'm saying. It's the point I'm saying that there is something again. Se, wɛl, lɛ wi lɛf da wan de, lɛ wi finish da wan de. Wisɛf lɛ wi gɛt wi aydia. Dat na di legacy. Se na dis man ya, na in put da sɛns tra de se, lɛ wi de push okada, ɔ lɛ wi de du dis, ɔ lɛ wi bigin de du dis, ɔ lɛ wi, ɛni aydia ɔf creativity we gɛt fɔ invɔlv wi health ɛn dɛn wi human resource or human power, or whatever you call it, i go de. Health comes first. Bɔt di minista, mi, a stil wet fɔ si di areas we di strategies dɛn we i dɔn put ɛn di hopes dɛn we i dɔn gi wi, wetin ɛn wetin go bigin wok. A nɔ de se dɛn nɔ de ɛp o, bikɔs lɛk naw, na Connaught, dɛn gɛt smɔl smɔl tin dɛn we de apin. But when you look at Gambia, they are going before wit da smɔl kɔntri de. Na jɔs nɔmɔ dɛn fayv tin de ya. Dɛn dɔn ivin gɛt a big plant we na oxygen. Presently, sɔntɛm dɛn go likely bigin de ivin sɛl gi wi naw sɛf. So wi dɔn gɛt, bɔt wi nɔ no wetin na di amawnt we i go ebul fɔ de. Wi no se dɛn dɔn gɛt na Kono, bɔt wi nɔ no. But when you look at the amount we a si, we dɛn go opin in 2 dez na Gambia de bak, ɛn da amawnt de, so dɛn go ivin de bigin de sɛl gi wi sɔm oxygen. So this is all what wi de tray fɔ wet fɔ, lɛ wi go si aw pipul dɛn de se, lɛ wi divɛlɔp. Wi dɔn divɛlɔp naw, wi lɛf am, ɛn ɔl wi de du naw na fɔ de ripia am. Ɛn dɛn lɛ wi fɛn pipul we de lan frɔm dɛn pipul we de bring dɛn tin dɛn ya, ɔ wi de sɛn pipul dɛn fɔ go lan. If wi nɔ gɛt, lɛ wi de mek dil fɔ se, wɛl, dis dil, wi nɔ go kam tek am tumara, wi nɔ go kam pwɛl mɔni, wi nɔ gɛt pɔsin. Lɛ wi wet fɔs. Lɛ wi tren di pipul dɛm. Lɛ wi fɛn sɔmtin we na backup, we go du dis. But it all comes down to streamline of your ideas of creativity. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn. Lɛ Gɔd ɛp wi lidas. Lɛ Gɔd ɛp wi West Coast of Africa, but especially West Coast of Africa, na ples we industrious pas East Africa, if only wi gɛt lidas dɛm we rɛdi fɔ ɛp. Thank you very much, ɛn lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ɛp wi ɛn ɛp wi lidas. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. Wi want fɔ tɛl Usfriend tɛnki fɔ in yon submission tide. Yu si, Usfriend tek tɛm analayz ɛvritin bikɔs na in yon fild da wan de. So na in mek wi gi am di tɛm mek wi ebul fɔ ɔndastand. A dɔn post di sirɔp dɛm. A dɔn post dɛm fɔ yu na yu skrin. Di wan dɛm we they are questionable. They are questionable. Ɛn wi kip fɔ aks di kwɛstyɔn, what is the Ministry of Health and Sanitation doing? Wetin dɛn de du? Wetin dɛn de du? We can't wait for the worst fɔ apin. Wi yon kɔntri, na dan de wi gud fɔ. We sɔntin bad apin, na di tɛm naw dɛn go bigin risiv ɛnvɛlop. Ɛnvɛlop we di pipul dɛn, di mama dɛn ɛn di famili dɛn nɔ go ivin tes af ɔf wetin dɛn go gi pan da ɛnvɛlop. Bɔt wi nɔ want dat. Wi nɔ want am. A rimɛmba di ɔda tɛm wi du wan program na ya we pipul dɛn bigin vɛks pan Triple A. Dɛn vɛks se Triple A, uskayn tɔk da wan de we yu tɔk dis ɛn dat. Fɔ se fɔ pikin fɔ bɔn na Sierra Leone. Fɔ bɔn na Sierra Leone. Na lɔk. Us bɛtɛ we de du fɔ di pikin? Wetin wi dɔn pripia fɔ dɛn pikin dɛn de we de kam? Wetin wi pripia fɔ dɛn na di kɔntri? Us kɔntakt dɛn de fɔs gɛt? Yu go se na di famili, yɛs, bɔt wetin di ministri de du fɔ aksɛpt pikin dɛn we de kam na di wɔl, newborn babies? Naw wi de si newborn bebi, bikɔs layt nɔ kɔrɛkt, ɔksijɛn mashin nɔ kɔrɛkt, de lɔs in layf. Di wan we kam na di kɔntri, we kam na dis planɛt Earth. What are we doing as Sierra Leoneans? Dɛn kɔntri ya we wi de so, dɛn soshal savis. Wetin mek yu fil se dɛn gɛt soshal savis? No, seriously though. Yu dɔn ɛva kam in kɔntakt wit soshal savis? Bɔt Afrika man, na dɛn wan dɛn de sɛf yu nɔ wan yɛri. Tu tin. A laf. A laf in shabro. Afrika man, IRS ɛn soshal savis. E! Wit polis. Afrika man, na dɛn kɔntri ya, na dɛn wan dɛn de yu nɔ wan yɛri. IRS, soshal savis ɛn polis. A, Afrika man, no, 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 no. Bɔt a jɔs pinpɔynt pan soshal savis jisnɔ. Way? Wetin mek yu fil se dɛn gɛt da wan de? Nɔto fɔ pikin dɛn? Na fɔ pikin dɛn. Frɔm di skul sistɛm. If dɛn si mak pan pikin sɛf, i go skul, na dɛn go go, kongosa, kɔl soshal savis, kam o, na so wi si, soshal savis kam na os, dis o, dat o, fɔ pikin. Bɔt wi yon pikin dɛn, na bubu, bit. Na dɛn de wok. Afrika man, as di pikin bigin waka, tɛl Gɔd tɛnki, i dɔn gɛt pɔsin fɔ sɛn. Pas mi yanda. Bo pas mi dan de oba yanda. Ɔl we de wach we di pikin de krip. Ɔl we de wach we di pikin de krip, wetin i want? Na fɔ bigin sɛn sɛn di pikin. Seriously. Ɔlrayt. Lɛ a kam wit Alpha. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for bringing me on board. I want first of all fɔ se good evening and good morning, good afternoon to all we listeners all over the world. Ɛn a want fɔ gi big kudos to Usfriend for taking time fɔ analyze wetin de apin arawnd wi, di African continent, ɛn wetin de apin, especially na West Africa ɛn wi yon kɔntri as a whole. Mi go luk am in a different point of view bikɔs mi na a development pɔsin ɛn a ɔlwez want fɔ luk am da we de. A want fɔ tro layt on wetin yu se, first of all, wetin di ministri de du, aw mɛdisin, aw medications dɛn de go insay wi kɔntri we nɔ bi verify. Wetin di ministri, aw, yu no, ivin di pharmacy board, fɔ ɛvri drɔg we fɔ kam insay Sierra Leone, wetin na di procedure we i de go tru? Fɔ ɛvri medication we dɛn de apruv na da kɔntri de, i fɔ dɔn go tru tɛst fɔ se yɛs, i gud fɔ wi pikin dɛn, i gud fɔ wi big pipul dɛn. Triple A, Sierra Leone medication, in fact, yu de go bay ɔdinari Panadol, bikɔs mi, fɔ we mi kam, a nɔ yɛri bɔt Panadol. Yɛ, na chɔk. Bɔt wi si i de de na famasi dɛn ɔl ova. Dɛn de sɛl am gi pipul dɛn without no research, no effect, no natin nɔ de we di ministri de du. Wi onli wan, we yu si sɔntin apin, a tɛl yu, yu go yɛri dɛn big big English ɛn stetmɛnt dɛn. So for me, as a development person, a tink se wi ɔlwez fɔgɛt, yu no, I don't know why wi na reactive ministries dɛn wi gɛt. Wɛl, if sɔntin apin, dɛn na da tɛm de wi de kam ɔp wit a solution. Ivin yu luk at di wan dɛn we de sɛl na dɛn shɔp dɛn, dɛn go jɔs kam wit ɛni kayn guds insay di siti. Yu no, sɔm dɔn ivin ɛkspaya. Yu de si am na shɔp dɛn, Triple A, dɛn de sɛl am. We yu go, yu go gɛt makit pipul dɛn we de go chɛk chɛk dɛn o. In fact, sɔm guds lɛk sɔm sadin dɛn, dɛn tin dɛn we yu de bay, dɛn de krach di expiring date pan am, dɛn stencil ɔ stamp am wit ɔda wan. Onli yu si dat de apin na Sierra Leone. Dɛn wi gɛt gɔvmɛnt, wi gɛt dipatmɛnt we solely responsible fɔ dɛn tin ya. Wetin dɛn de du? At the end of the day, na dat mek pipul de day unnecessarily. Na dat mek di death rate so ay na Sierra Leone. There is no day yu go go na Facebook we yu nɔ si RIP, RIP, RIP. Wi dɔn lɔs dis pɔsin. Di death rate so ay bikɔs there are lots and lot of tins dɛn we de kil wi pipul dɛn. Lots and lot of tins dɛn. Wetin di ministries dɛn de du? Natin. Ol de dɛn sidɔm na ɔfis dɛn. Ol de, Triple A. A nɔ no wetin, yɛ, Gɔd. Sɔntɛm dɛn a de fil am fɔ mi kɔntri. Dɛn de kam wit mɛdisin, dɛn de kam wit drɔgs dɛn na di kɔntri. Una nɔ verify am, bɔt dɛn de sɛl am. Aw dɛn de kam wit am? Una nɔ no. Pas sɔntin apin, na da tɛm de wi go kɔl mitin, na da tɛm wi go ebul kɔl press conference, na da tɛm de wi want fɔ rispɔnd. Bɔt wi pipul dɛn na guinea pig dɛn. Na we sɔntin apin, na tɛm wi fɔ si se, na tɛm wi fɔ ɔl kayn solution wi want dɛn tin dɛn de. Why can't we prevent dɛn tin ya frɔm mek i apin to wi pipul dɛn? Bifo dɛn de kam wit ɛni drɔgs, wi fɔ gɛt a whole laboratory we fɔ de tɛst dɛn tin dɛn de. If not naw, bɔt lɛ dɛn mek shɔ se dɛn tin dɛn de, dɛn establish dɛn. Dis na di sistɛm dɛn we wi kin ɔlwez de tɔk bɔt. Bifo dɛn de sɛn ɛni, luk, ivin bifo fɔ COVID, wi dɔn ebul de se dɛn dɔn sɛn COVID mɛdisin na Sierra Leone. Do we have any process fɔ tɛst am? Natin. Wi jɔs lisin to hearsay. I wok ya, na lɔ tek am. Dis na di tin. Wi nɔ gɛt researchers, wi nɔ gɛt scientists dɛn. Wetin dɛn de tich na di universities dɛn? Do we have specialists na Sierra Leone? Dis na di, a bin dɔn tɔk am wan tɛm na dis program. A se di yunivasiti dɛn de gradyuet pikin dɛn, wi nɔ gɛt speciality. Aks most of di wan dɛn we de gradyuet frɔm FBC. Pas yu na BA General. Wetin yu go specialize on? Wetin yu major on? Na prɔblɛm. Yu no, na explanation dɔn kam so. Ɔmɔs experts dɛn wi gɛt we fɔ mek shɔ se we dɛn tin ya de apin, yu no, dɛn fɔ dɔn mek shɔ se bifo dɛn de gi ɛni, lɛk, put ɛni drɔgs na famasi fɔ sɛl, i fɔ dɔn go tru dis prosɛs, pharmacy board fɔ dɔn apruv am se dis wan i gud fɔ wi pikin dɛn, lɛ dɛn sɛl am. But is it happening? Na stori egen. So fɔ mi, lɛk, mek a kin tɛl pipul, yu si, pɔlitiks, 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 i de kil wi. I de sɛn wi go biɛn. Bring pipul dɛn we na dɛn fil. Bring pipul dɛn we na expert in dɛn tin dɛn de. Yu go gɛt rizɔlt. Don't put people in position because they are linked or connected to political party. Na mek a se wan tɛm de we a bin de tɛl na di sem program we a se, yu no, a nɔ go bi Prɛsidɛnt Bio, bɔt if mi gɛt pozishɔn na da kɔntri de, yu minista, yu MD, lida ɛn dayrɛktɔ, whatever, if yu nɔ prodyus ɛni working plan, dɛn fɔ faya yu with immediate effect, bikɔs nɔto fɔ jɔs go ɔkyupay ɔfis. Yu sidɔm na ɔfis, yu no, 1 mɔnt, 2 mɔnt, 3 mɔnt, se 6 mɔnt. If you do not have any working document we mek shɔ se yu fɔ gɛt deliverables, yu fɔ gɛt action points dɛn we pipul fɔ yuz fɔ mɛzhɔ. Trɔst mi, dɛn fɔ pul yu na ɔfis. O nɔ, sidɔm, luk wetin de apin. If yu chɛk naw, yu no ɔmɔs say dɛn de sɛl fek drɔgs dɛn, Triple A? I bɔku te yu de go na bɔs sɛf, yu de si sɔmbɔdi we nɔ gɛt pepa sɛf, i de sɛl mɛdisin na Sierra Leone insay bɔs. We yu aks am kwɛstyɔn related to wetin i de sɛl, i nɔ sabi natin. Tek dis fɔ yu yay. We yu si yay krach, jɔs drɔp dis. Wi de kil wi pipul dɛn. Wetin de kɔz dat? Because we don't have effective system. Aw yu go go tɔn pɔsin we de, aw yu de go sɛl mɛdisin, yu nɔ no bɔt am? Yu nɔ test am. Yu nɔ gɛt ɛni pruf ɔf aw di mɛdisin de afɛkt ɔ in ifɛkt. Bɔt yet stil wi de sɛl am. Yet stil, i sad, Triple A. Wi si pikin dɛn de, yu no, we yu de go Upline, go Keneh Mama, Kenny, yu si dɛn de insay bɔs, dɛn de sɛl dis mɛdisin, rɔn rɔn mɛdisin, dis kayn mɛdisin. Aks dɛn ɛni kwɛstyɔn related to dat mɛdisin, dɛn nɔ sabi natin. Who gave them the permission to sell? Go PZ ivin tɛm, yu go si more than hundreds of tables de sɛl medication. Are they pharmacists? No. Do they have any medical background? No. I rili, rili sad fɔ wi kɔntri. Wi de pre lɛ Gɔd gi wi pipul we rili, rili gɛt at fɔ Sierra Leone, Triple A. Mi na dat mek yu ɔlwez de se, we yu gɛt pipul we gɛt di kɔntri at at, yu wi si rizɔlt. Wi nɔ de wet we sɔntin apin, dɛn wi bigin kɔl prɛs kɔnfrɛns. Ɛn naw wi de si ɔl ova na di MDAs dɛn. Na onli sɔntin apin, na wi want fɔ kɔl soshal midia prɛs kɔnfrɛns, wi gɛt mitin yanda, wi want fɔ dis. Why can't you prevent this thing from happening? Why can't you put system in place? Panadol, usay wi de chɛk wi Panadol dɛn fɔ se this is authentic, this one is not authentic? Do we have any means fɔ pruv us mɛdisin de we dɔn ɛkspaya? Lɛ Gɔd ɛp wi, bra. A tink na dat na mi yon tek, Triple A. Thank you very much, Alpha. Thank you, sir. Ɔlrayt. Wetin na yu yon tek? Jɔs fayv pipul. Wi nɔ wan mek di top of the hour mit wi ya bikɔs wi gɛt ɔda program we de kam stat. Bɔt wetin na yu yon tek do? If yusɛf want tɔk pan dis wan, ɔ if yu tink se wi dɔn du wɛl, wɛl, in the next 5 minutes wi go kɔmɔt ya. Bɔt if yu fil se yu gɛt sɔntin fɔ ad pan dis, yu gɛt di opportunity naw. Wi dɔn put di drɔgs dɛn. Yu dɔn si dɛn. Lɛ wi tray fɔ propagate am. Yu gɛt se, i se in de wɔnda way di minista ɔ di dɛpyuti nɔ pul prɛs rilis. Na bikɔs wi nɔ gɛt an established pharmacy lɛk Morgan. Nɔ, wi du, wi du. Wi du, bikɔs lɛ wi nɔ kɔl famasi nem dɛn naw. Bɔt wi gɛt. Yɛs, a no wetin yu min. Se bifo Morgan Pharmacy, naw nɔto Morgan, bɔt dɛn gɛt di famasi we de drayv na tɔŋ, we na in drayv da arena de. What are we saying here? Ministry of Health and Sanitation, in the coming days, if not tomorrow, wi nid fɔ si sɔntin frɔm una officially concerning this. Concerning this particular one. Una nid fɔ kam awt ɛn mek a statement. Wi nid fɔ si una print dɛn medication ya, una kɛr am go ɔl usay dɛn kɔmra dɛn de, Famasi bɔd nid fɔ stɛp ɔp, fɔ rid frɔm dɛm. Nɔto fɔ jɔs, I want to see them in action rather than black and white. Wi no aw di gem wok. Fɔ jɔs put sɔntin na blak ɛn wayt, dɛn print am. I dɔn dɔn o, dɛn share am na social media, na de i dɔn. Nɔ, wi nid fɔ si foot soldiers dɛm na di grɔn. De ɛnkɔrej kɔmrad dɛm. Kɔmrad dɛm, do they even have data outside? Lɛ dɛm go na communities dɛm. Involve the councillors. Local community, involve councillors. Bikɔs na dɛn de directly with the people, even though sɔm wi no se dɛn pipul dɛn nɔ sabi dɛnsɛf. Wɛl, dɛn go gi dɛn rizin naw fɔ lɛ dɛn sabi dɛn. Lɛ dɛn go na dɛn communities dɛm. Dɛn go pictures of dɛn medication dɛn ya. Famasi bɔd de du in yon wit di pharmacies dɛm. Let us don't wait. We wata dɔn pas gari, na di tɛm wi wan bigin akt tɔf. Nɔ. Egen, if i bi se una dɔn du sɔntin, bɔt una lɛf am na una at, nɔ, wi nɔ want am so. Pliz, una kam awt. Una kam tɛl wi wetin una dɔn du, wetin una dɔn put in ples, so dat at least wisɛf go no se we have a ministry that is concerned about the well-being of the people. Ivin do frɔm tɛm una no se mi ɛn una, di ministri, luk lɛk se di we a de si una fɔ de biev, nɔto so i luk de apin. Nɔto so i luk de apin tru tru. So please, health and sanitation, una wek ɔp. Una wek ɔp. Na beg wi de beg. Duya. Wi nɔ wan lɔs pikin dɛm. If i bi se dis medication, i nɔ de Salon, tɛl Gɔd tɛnki. If una dɔn du am, una fɛn awt se i nɔ de, wɛl, fayn. Bɔt nɔ, una nɔ lɛf am de, bikɔs if i nɔ de tide, nɔ min se i nɔ go de tumara. So na wi fɔ mek wi pipul dɛn ebul aydɛntifay dɛn medication dɛm de wantɛm wantɛm bifo i de es in ed, wi dɔn nak am. Rather than waiting, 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 wi de ple. Uskayn gem wi de ple? A nɔ no. Bɔt pliz, lɛ wi nɔ wet. Lɛ wi akt like we are responsible. Lɛ wi akt lɛk se wi no wetin di ministri de du. Yɛs, Umar frɔm Minneapolis, yu gɛt 3 minit, sa. Yes, sir. Thank you, sir. Yu no, na di rizin we wi dɔn fɛn awt se dis antifreeze ɛn sɔm ɔda stɔf dɛn, dɛn de put na dɛn drugs dɛn de. Yu no, dɛn cough syrups dɛn gɛt plɛnti tin dɛn insay de we i nɔ gud fɔ, yu no, bikɔs dɛn dɔn dɔmp bɔku bɔku tin dɛn, especially the Tylenol and other stuff. So yu tek da drɔg, da mɛdisin de, dɛn yu go bak, yu tek Tylenol on top of that. Na prɔblɛm. In fact, di tin dɛn de fɛn awt naw sɛf, di Tylenol, di simpul Tylenol we dɛn nɔ de regulate, i de over the counter all the time. Na in de kil pipul dɛn naw, especially the liver and the kidney issues. Yu no, lɛk we Usman bin de tɔk so, yu kidney ɛn di liver, very vital organs dɛm, especially fɔ metabolize dɛn medications dɛn de, regulation of those medication. Bɔt we dɛn du di cough drops, dɛn gɛt plɛnti Tylenol ɛn sɔm ɔda stɔf dɛn de we na histamines ɛn antihistamines dɛm, yu no. So wetin mi de rikɔmɛnd to pipul dɛm is, rid di lebul dɛm. Wans yu dɔn rid di lebul, yu no di kayn stɔf we de, yu nɔ double dose on, especially Tylenol, we na di dangerous drug dan we pipul nɔ no. Wi de overdose on am, wi nɔ de no. Required amount na 4,000 in a 24 hour. If yu no se yu dɔn pas da wan de, there's a problem. wit yu liva. Damages dɛn we wi de si naw, naw, naw. So a jɔs bin want se lɛ a tek, yu no, contribute a little bit in that way. So thank you so much, sir. Thank you very much, Omar. You're welcome, sir. Yeah. Oke. Yudaga se, i se dɛn fɔ stɔp ɔl dɛn pipul dɛn we de waka arawnd na di strit, na fɛri, na di bɔs dɛn we de sɛl ɔl kayn mɛdikeshɔn. I se bikɔs na dɛn mɛdicin ya pipul dɛn go tek. At the end of the day, na in dat. Wi de si dɛn. Yɛ, wi de si dɛn ɔl ova. Ivin di eria sɛf. Tit na di mɔnin. Yu no se sɔm man de gi injɛkshɔn na Salon we nɔto nɔs, we nɔto natin, jɔs bikɔs i dɔn yuz fɔ de ol da in briefcase wit di mɛdikeshɔn. Mɔ lɛk na dɛn hard to reach areas dɛn na di provinces. Bɔku pɛpɛ dɔktɔ dɛn de ɔnda. Yɛs, we gɛt maynd de gi injɛkshɔn. Bikɔs wi pipul dɛn na di provinces, if yu nɔ gi injɛkshɔn, yu nɔ gi am mɛdicin yet. Ɛn gɛt da briefcase. Yu no da big briefcase we dɛn de waka wit, ɛ? Ɔl kayn ɛkspaya mɛdicin de insay ɔnda. Papa Gɔd. Ɔl kayn ɛkspaya mɛdikeshɔn de insay da briefcase de. Oke. Yɛ, mebi i bin de wok trade, bɔt nɔto so di wɔl de egen. Nɔto so. So wisɛf sɛf, wi nid fɔ wek ɔp, man. Wi nid fɔ wek ɔp. Dis Salon we wi gɛt so, wi de tray fɔ tek kia ɔf. Papa Gɔd ɛp wi. Bɔku pipul gɛt fɔ kam naw, dɛn nɔ mit wi ya egen o, bikɔs wi dɔn dɔn. Egen, tɛnki to ɔl di wan dɛn we kɔntakt wi yɛstade. At least wi de tɛst wi pɔpyulariti. Wi stil, pipul dɛn stil lɛk wi na ya. Pipul dɛn stil lɛk wi. But Ministry of Health and Sanitation, please. Una gɛt a mandet we mek una de na di kɔntri, una du am. Ɛn wisɛf we dɔn kam ya, we dɔn yɛri dis, lɛ wi tray fɔ pas di nyuz arawnd. Lɛ wi tray fɔ pas di nyuz arawnd. There. Baf Fulaba se di gɔvmɛnt fɔ lɔnch a national-wide collection of ɔl di mɛdikeshɔn dɛn de we kɔnsan. That is true. Wɛl, wi dɔn tɛl dɛn. Wi dɔn du wi yon pat. Wi dɔn du wi yon pat. Yɛ. So, i lɛf to dɛn. Wi go de ya bak tumara. Wi go de ya bak tumara, yɛ? Te wi go mit ya egen. Triple A se, tata.